Jamie Veal. Lee Jenkins! O hwnna am sefyll. Wel, Met ddim yn delio. Gyda'r cic rhydd i'r cwrt. A ddim yn edrych yn beryglus, ond Met ddim yn delio da hi. A hawdd i Lee Jenkins sgorio ail gol o'r tymor i roi Aberystwyth ar y blaen. Gosau at hanner awr ar y cloc, Elliot Evans. Postiodd y gosa. Ac Emlyn Lewis ar y post i pella. O, dwi ddim am gyfri. Wel, Emlyn Lewis yn meddwl bod wedi sgorio yn erbyn Aberystwyth am y 4edd tro tymor yma, ond dwi ddim am gyfri. A Met methu a chredu'r peth. Oes Abret, wel, pwysau'n dod fyna. Chubb. At y llinell gefn, yn tynnu ddyn ôl Harry Owen, ceri o le. A ddim yn gallu codi'r bêl dros Abret yn syth at y golwr. Wel, yna rhyw 2 neu 3 o chwaraewyr y Met. Gyda'r cwrt i'w hunain fyna. Harry Owen yn wastraffus o flaen gol. Bicker, capten y Met. Harry Owen. Joe Evans. O fewn yn y tîm. Wedi gwaharddiad o'r croesiad ag McCarthy! Am bas! Ac am ergyd gan McCarthy i roi y Met nôl yn y gêm yma. Maen nhw wedi noni'r sgôr. Campus gan Joe Evans ar symudiad. Ola yna gan McCarthy. Yn gol bert. Rosgo ar flic, Harry Owen. Jenkins oedd yn atal fyna. Harry Owen yn troi ac yn gweld bod Sam Jones yn eto mewn tipyn o le. Lawr rasgell chwith, Sam Jones i'r cwrt yn tynnu yn ôl at Elliot Evans. Arbediad! Ac Harry Owen yn dilyn methu a'i gwiro i fewn tuag at gol. A nid yma tro cyntaf prynawn yma. Zabret yn achub o dydd i Aberystwyth wrth i y Met bwyso.